Ambia bono turabita gusoma kurwasi gitabo kiaba Filipi inye isano ne moto betokoranga nikiateba timu echandera inga rinde rionsi kolende asikera lingana asogosaba asogosorora amo na koiranereria nga mbuya mono okoligia koino nkumanyekane ase Nyasaye. Timu echandera ingana rinde rionsi kolende asekera lingana asogosaba na asogosorora amo no kwiranereria nga mbuya mono okoligia koino nkumanyekane ase Nyasaye. Mwancho Murundizi TV ntubwate amangana mange atonchukana ine mange agotwachi arabenga atochandete abangi batarakana school fees korende mwancho Murundizi Ondizi TV lingana lya Nyasaye liabeire ligoto manyinga ase onsi alia ogwetera basa gwe chandera kolende onzi yaiki ase Nyasaye otarabagote yumusanyo kora motebi Nyasaye nabwate obobwi nabakoba gakorwanira na kwene kinga kwabeire gokonyora kelia oligeti ase obogima naboigo nagokonya gwetambukia korwa ase emechando naboigo amakongu alia agwetera nalingana Nyasaye mambia bono ase Mwancho Murundizi TV twara obolemu twara ogosemelia nga onsi nkonya kanare ase okwegena naende ekerokoba gokoligia obusio bwa Nyasaye.